Nĩna wĩkwatyo nĩwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla, nĩna ũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya ũima wa mwĩĩ, twende na kũmanyĩthya. O tondũ kĩthĩwa kĩthĩo kana kama kawaida, kama dawa, twĩthĩawa kĩla wakyumwa twĩ na ndakĩtalĩ wa Nature Vital Clinic kana Nature Vital Wellness Center, aendee na kũmanyĩsya ĩũlũ wa kwĩkala thayũ ũte wa syalya, ĩũlũ wa kwĩkala kana ĩũlũ wa kwĩthĩwa vata wa kwĩthĩwa na ũima mũseo wa mwĩĩ, na ekũnenga solutions ila waĩlĩte kwĩka nĩ kana kwĩkĩĩthya kana mathĩna kana mawau nĩmakwĩveta kana nĩmakwondokea vyũ completely. Nĩnĩtawa Betty wa Mwania na nĩna ndakĩtalĩ. Karibu sana. Asante sana Betty. Watinda ata? Natinda nesa. Chuwe. Natinda nesa. Kyumwa kyaku kĩu kĩthelile kĩilye ata? Kĩ kĩseo pyũ. Yes. Kwanza pyũ. Yes. Nĩngũtavya reason. O tuendee. Okay, okay. No nĩ guest tu. Na ũkethya mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV. Na nĩna ũthokya nĩ kana tuendee na kwĩmanyĩsya ĩmwe maũndũ ala melekele ũima witũ wa mwĩĩ. Witũ eka wene. Na eka wa asu angĩ. Ũima waku nakwa witũ. Paa Mũtongoi TV wa mĩĩ yaitũ. Karibuni sana. Karibu ĩngĩ mwana mũsyaĩĩsya. Vai kĩndũ kya vata vyũ kana vai kĩndũ very important kwĩkala ũte na kyalya, kwĩkala ũteiwe vandũ ve vandũ. Kĩu nĩkyo, ĩsu nĩw'o ũthwii Yeah, sure. wa vata vyũ na ũthwii ũla mũseo waĩlĩte kwĩtha wĩ naw'o, ũthwii wa ũima wa mwĩĩ. Na ũthokya tũtanambany'a ĩmwe, ndakĩtalĩ, ve andũ aingĩ vyũ methĩĩtwe me complain ĩũlũ wa mathĩna me ĩvu. Mũndũ ekwĩa ona, kwanza ona nĩnakosie mwana, mũtwaano wakwa nĩnakosie mwana, sityo mathĩna me ĩvu. Yes. Complication isu iumanĩtwe na ĩvu. Ĩngĩ ekwĩa nĩw'aa fibroids, kwanza sya nthĩnĩ syĩ ĩvu yu yakwa. Nĩw'aa mwaki ũyakana ĩvunĩ kwakwa. Na mathĩna maingĩ vyũ ma ĩvu. Kwatũelesya mathĩna different ala ma ĩvu kana mawau kauta Okay. ma ĩvu. Okay. Twĩnakwatĩanĩie kana tĩthe na series sya kũmanyĩsya andũ mawau ala twĩ namo maumie va, maetewe nĩ kyaũ, na mekalaa nthĩnĩ witũ nĩkĩ, na taĩlĩte kũmavetanga ata. Nĩw'o. Ve kamũsemo ketawa mbu nje, sisi ndani. Ndani, eh. Nĩwĩwie kĩndũ kya mũthemba ũsu? Ĩvinda ala ma advertise ya net. So, mbu nje, sisi ndani. Nature Vital is committed. Na kelĩtu twĩ committed, we ndiwe ndũtavya kĩu. Kana mawau onthe meka, ũwau wĩthe vo, lakini ndũkethe mwĩĩnĩ kwa mũsyaĩĩsya, na ndũkethe mwĩĩnĩ kwaku kana kwakwa. Tũiũnde ũwau wĩvo. Timanye mawau na masyĩtwa na tĩthe tĩsĩ nĩ matũaa kw'o, kana matũaa kw'o. No maikethe nthĩnĩ witũ. So, magonjwa nje, sisi ndani. Mĩĩ yitũ tĩekanwa nayo. Tieka ũtinda tĩkũnĩtwe na kĩivalolotya. Nĩ syalya. Okay? But now, nũndũ wa kwĩtha we're going to have some series of discussion sya mawau. Twĩna syllabus to cover number one. Kwoou tĩina haraka. Ũla wĩna haraka, mwamba ũvĩtũka. Nature Vital yĩ vaa yũmanyĩsye. Na tĩna kelĩtu kaa, to make sure mwaka ũũ ũtanekĩa ndono vaya, kana myei ĩlĩ ĩtanathela, ve mũndũ wamanya nĩ kyaũ kĩla kĩtumaa alw'a. Na aĩlĩte kwĩkala ata kando na kũiitwa. Nũndũ, kelĩtu, andũ aingĩ ona mayũnini ndawa. Na ala meũnini ndawa, ve ndawa matekwenda. Kando na ila meũnengwa. Okay? Angĩ may need to change their lifestyles. And that is where we are coming. That is where Nature Vital is coming to fit. Nĩ kenda to bridge gap ĩno ĩtwĩe vaa katĩkatĩ wa ũiiti na mũwau. Gap ĩno ĩ vaa katĩkatĩ nĩyo tĩenda ĩkata kũmĩkata, kũmĩvetanga. Ve mwalimũ ansomethasya, aĩ lecturer waumĩte South Korea, etawa Doctor Lee. Ambĩie thĩna mũnene wa Africans, kũlingana na research ĩla we wĩkĩte, nĩ kũ leave gaps katika maisha. Twĩ vata mũno na kũtia gaps. Manya. Yes. Na ũitia gaps, ũithi maili 1000 long, but 1 inch deep. Maisha shallow. Na ũyĩthĩa kĩndũ kĩla waĩlĩte kwĩka nũndũ ndwaakĩka, nĩwatiie gap wakĩla. Ũyĩsa kũlasimĩka kũkĩsyokea ĩtina, ũkakĩke. When it might be too late. Let's come here. Mathĩna mevu. Nthĩnĩ wa ĩvu ya mũndũ, nĩvo vaumaa ũima, na novo vaumaa ũwau. Ĩvu ya mũndũ, Nĩvo vaumaa kũnoa, no vaumaa kũmosa. Nĩvo vaumaa kwĩana, no vaumaa kũtena. Waĩw'a kĩndũ kĩtawa kũtena? Nthĩnĩ wa ĩvu ya mũndũ, nĩvo vaumaa kũkelema, na novo vaumaa kũtuka. Okay? Mpaka kĩkonde kĩkonasya mũndũ ve kĩndũ kĩte sawa. Yes. The skin collagen. Ũkaisya ũkethĩa mũndũ mũkũũ, kana nĩ kelĩtu lakini sula ĩsu nĩ ya, ĩĩ, nũndũ wĩthĩa nĩ ta wosie visa wa Zinjanthropus. Mwasoma zinja mũthemba ũsu. Zinja, ekĩa lakini waisya ĩno ti mask wĩkĩte. We're not judging anyone, for heaven's sake. Nũndũ andũ aingĩ nĩ kũema kũmanya. So now, ĩvu yitũ, nĩyo tienda twamba kũ discuss about mathĩna. Syalya syonthe syumaa ĩvu. Nĩkĩ? Nĩ kĩla twĩkĩaa nthĩnĩ wa ĩvu, nĩkyo kĩdetermineaa ũndũ tũkwĩkala ũnĩ. I want to tell you, for example, ĩla woona taya lĩu, mbee, mwĩĩ nĩwĩthaa wĩ acidic. Ĩvu yonthe ya mũndũ w'onthe, kana nyamũ, kana kĩla kĩndũ kyonthe, is an acidic environment. Step by step. Ĩvu nĩ kyaũ? Nĩ acidic environment. Nĩ environment ya acid. Acid nĩ nthũku nthĩnĩ wa mwĩĩ? The answer is no. No. Nũndũ ĩkethete vo, ndũ survive. Lĩu ndwĩsa kũdigestiwa nthĩnĩ wa mwĩĩ vataingwa acid. Lĩu ndũbreakiwa down vataingwa kyaũ? Acid. Acid. Acid nĩ nthũku? Aiee. Lakini ĩla yĩngĩ vauaa mũndũ asya acid ĩsu ĩ, nĩwe yingĩvie, nenda ũmantha ũndũ ngũmyolanga kana ngũmĩvetanga vyũ. Mailyĩ ũthooa sumu moko mĩtumba. Mainywa. Nĩ kenda moko mĩkĩka. Lululu, mwana vindya, mwenyu nũya, umĩte akwete maiũ. Ũkĩke acid. Nũndũ ndwĩsĩ kĩla kĩetie acid ĩno nĩ kya? Nĩ kyaũ? Nĩ kyaũ? So, ĩvu nĩ acidic environment. Nĩkyo wonaa ona mũndũ akanywa thĩia, sorry, kwa ala mwĩĩte lĩu mesanĩ. Ona mũndũ akanywa thĩia, ĩtulĩze acid. Akatw'ĩka nũkũthumya ĩngĩ. Ĩthumaa ĩ thĩia. Ĩthumaa yĩtilangĩte ũu. Ũu. Yĩtha yellow. Nĩ kyaũ kĩ? Na yĩnunga na yamba kũvĩĩa vaa. Yũvĩvasya nĩkĩ? Nũndũ nĩ acid. Vala yavalũka, ĩsu nĩ environment tofauti. So, Lesia, tũthi vamwe. Syalya syumaa va mathĩna mevu maumaa kyaũnĩ? Ĩla woona mĩĩ yakosa pH balance, nũndaĩte kũ balance the alkaline and the, nũkwatya? Twaĩte kũ balance and the acidic food. Acidic ĩno nĩyo ĩ balance ya, nĩ kenda wĩsĩthya nthĩnĩ wa mwĩĩ wa mũndũ vethaa good and bad bacterias. Na ikaema ĩtha syĩ woni wakw'a. Bacterias nĩ nthũku? No. Sithũkaa syĩka ata? Syaingĩva. Either ila nzeo nĩsyo mbingĩ, kana ila nthũku nĩsyo mbingĩ. Ai. Nũndũ syaĩte ĩkala syũkitĩte, nĩ kenda mwĩĩ ũsu wĩkala wĩ active. Mwĩai natũtethye, eka ndũmĩe kyuo kyu. Mwĩai natũtethye tũelewe nĩkĩ. Ĩla woona environment ĩno ya acid ta ya lĩu, andũ aingĩ metha na mathĩna matesĩ maumie va nũndũ wa kũkosa ĩ balance, nĩvo maendaa makathooa painkiller. Wait a minute. Painkiller wĩa wayo yĩendaa ĩka switch off button ĩla ĩnenganae information ya kyalya mwĩĩnĩ. Nĩwona taa isyakanĩte vaa Mũtongoi TV. Oyu ikathi ikasimwa engineer witũ, ona ala me katika control, makasima ta, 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 ta. Ndeũkũvitha ona mũndũ ũla tũsyaĩĩsye mũsyĩ. Ndethaa twene. Nĩw'o. Akita kwĩw'a wasya, yu tũtw'ĩka kameme. Lakini mavisa meva, ĩndĩ nĩngwĩw'a wasya, lakini mbona ndimene. Ve syĩndũ isimiwe. Andũ aingĩ yu mew'ĩkaa ũu. Andũ aingĩ meũ wasya, lakini mũndũ ũsu e vulani. Ndenekee. Na no uma, mwaitũ wĩw'a ata, akaneenea wĩu nengĩ na mũndũũme nũkũlika kwĩ inya. Aiya. So let's be realistic, mama. Ĩla taya acid ithi, kĩndũ kya mbee nĩ kenda tũtulize mathĩna ala mekwalya ĩvu, be it gastrointestinal issues, maũndũ ma reflux, nĩngũngũĩwa, nĩna kavũũ, yani ndũmanya ũndũ ũkwĩw'a, a lot of complications sya ĩvu syonthe vala syavika. Angĩ mũndũ ayambĩĩa kũmũũma, aithi ithooa painkiller. You know what that means? Eka ũmũnthĩ ũtĩvundĩsye andũ kĩndũ. Kĩndũ kĩĩ kyathi kya switch off tower buttons syonthe ila inenganae signals. Kwoou akĩta kũ switch off buttons, ndũnavetanga thĩna. Ndawa yonthe ĩla wamĩnyw'a, yendaa ĩkatheea ĩvu through esophagus. Nĩtũsomete syĩndũ isu. Na yathi ĩithia ĩilika katika stomach, where we said is an acidic environment. Yalika katika acidic environment, ĩ breakiwa down. Nĩ kenda ĩthi katika bloodstream. Yu yavya, wĩthĩa etha nĩ capsules, ĩkondo ĩya yũlũ, nũndũ wa ĩla acid, katika nĩyekata. Nĩyayeyũka. Asante. Etha nĩ ndawa ya mbeke, paa yũlũ ĩthaa ĩ coated. Ona isya white. We na ĩtalwe, nĩnoka ĩmwe ĩtalwe yĩmwe nĩngũyĩmelya. Wĩona mũndũ alalĩtye ũguo mĩsyĩ twa kũnywa chang'aa. Aimelya. Amelya yavika vu. Acid ĩla yĩ vau nĩyĩsĩ wĩa wayo. Actually, ta ketha mũndũ nĩ kyũma, acid ĩla ĩ mwĩĩ, yaitwa ũvĩvye kyũma ũkethĩa kĩvya mũu. Have you seen that? Ngai atũmbie funny mũno. Nũndũ ĩno nĩ acidic environment, no nginya ĩbrekiwe, nĩ kenda kĩla kĩ nthĩnĩ wa ndawa kyoswe, kĩdistributiwe katika blood streams. Ngoni vala syana syumaa kelĩtu kaitũ. Blood streams, katika small intestines, tila mĩithi mĩnini, nĩvo yu ĩkũsyoka ĩdispatchwe katika mwĩĩ w'onthe, ĩtawa absorption. Yeah. Nũndũ nĩkĩti nthakame yu ndatĩka ĩno ndyosa. Nthakame ĩkũlĩte mwĩĩ w'onthe. Nĩkyo wonaa mũndũ ena kyalya, no melya painkiller. Nĩ kenda ĩka switch off, nĩ kenda yu, nĩngĩ nthakame ĩtembete mwĩĩ w'onthe. Papa, papa, papa. Kĩimagine mala 20 na mala 72 per minute ĩkũnĩte. Tututu, tututu, tututu. Ndĩthwa ĩvikie mĩtũkĩ mũno, nĩsakilĩtĩte mwene w'onthe. Mwa nĩalĩtwe, mwa nĩneew'a nesa, mwa nĩneew'a kavaa, nĩneew'a kavaa ndaũkũvitha. Wakita ũkengwa. Eka ngũtavisye vaa. Nũtonya kwĩtha wĩna savalĩ nene ũtamyambĩĩa, naku wĩona ta wĩ katĩkatĩ, kana wĩona ta wĩ vakuvĩ kũ arrive, kũvika kũla ũendete. Mathĩna ma mwĩĩ onthe maumaa ĩvu. Mbio syumasya mathĩna masyo ĩvu. Ĩvu. Syalya ii sya mauĩ, syalya ii sya maũĩ, mũtĩo mwingĩ ũtathelaĩ, yĩandi yĩthĩte ũthelaĩ, kĩla kĩũtuma mao mavyũva nĩ kyaũ? Follow very keenly and you will find that in these persons, there is what we call the uric acid inflammation. Too much uric acid. Syumie kyaũnĩ? Syumie mbionĩ. Okay? Ĩla mbio syũkie syĩw'e we wĩonĩ waingĩva mwa uric acid syĩw'a, ĩno nathũkĩa. Okay? Aya, nũndũ wa kũya lĩu acidic kĩla ĩvinda, acidic andũ, no mũya green vegetables. Mboka mũimeneaa kĩ? Nyũnyi sya kwĩkia ata? Ĩsisamaa na ĩi mũsamo ĩ, na etha nĩ kwa nyũnyi no ũkangie na. Okay? Etha nĩ nyama no ikangiwe ikekoma spices, kĩla kĩndũ, yani wenda kĩndũ kĩ mũyo, kĩndũ kĩla kĩkwenda mũyo nĩ mũnuka, ti ĩvu, na ti mwĩĩ. Nũndũ ũndũ wĩthukĩĩsye taĩ wa kanisa. Kana ndongũlye kwa Baba. Ngenda kũkũlya ndakĩtalĩ. Mbio syo nĩthambaw'a ona ũte mũwau, kana ũteiw'a vandũ, nĩwaĩlĩte ĩkala ũkathambya mbio. But why not? Na vu nĩvo tũwetete. Kwani vala mũndũ, ũndũ andũ maĩte ũvoa, na kĩla kĩtumaa andũ matavoa. Actually, andũ mavoa nũndũ wa over treatment. Nũndũ ũndũ umĩte i ndawa, nĩw'o mbio sitavĩwe. Na ĩngĩ kĩla kĩndũ kyonthe kĩsĩla mbionĩ, na vai kĩndũ kĩtathambaw'a nĩ mbio, ũlĩ ũla tayaa, i ndawa ila tanywa, syalika katika bloodstream, i nthakame ĩthambaw'a nĩ kyaũ? Ndikwĩe ndawa yonthe ĩenda katika bloodstream. Yamina kũbrekiwa katika acidic environment, ni lazima ĩtumwe katika nthakame. Nĩkĩ? Yu yalika nthakamenĩ, kĩla kĩsa ũthambya ĩ nthakame nĩ mbio. Nĩkyo wonaa andũ ala manyw'ĩte ndawa kwa ĩvinda yĩasa ma develop kĩndũ kĩtawa dependency. Mũndũ ndekala ate ndawa. Na ekala ate ndawa na wakw'a, ndona nthĩ. Okay? Kĩla kyalika thĩ mũisyonĩ vaa nĩ kyaũ? Nĩ mbio syaku. Nĩkyo wona mbio tina syrup ĩmwe very special. Syrup very special from India ya kũthambya mbio, ya ũtetheesya mbio na kũbalance uric acid. But now, nalilwe, nalilwe, nalilwe. Nye nĩseng'a mũndũ ayũka kwitũ aasya alĩtwe, alĩtwe. Na kyumwa kĩmwe, aikwĩa, ona mwa Ngai namũathime. Ndaũkũvitha. Nũona yu kelĩtu nĩ vaa nĩ naku, Mũtongoi TV. Mwaka ũũ ũitw'ĩka nĩwathela. Nũndũ tũi vandũ tũendete. The testimonies you will start receiving, ite ila ithyĩ ene twosete. It is not even about the TV. Vaa ithyĩ tĩ vaa kũmanyĩsya andũ. Nũndũ andũ ala already tũiitĩte, i testimonies na kĩla makwatĩte, it is more than overwhelming. Mũndũ ũtesĩ kana akavoa kana akekala amũke, ethĩa ate na kyalya ataũnywa ndawa painkiller. Na tasya, painkiller ndĩketha mũthenya ona ũmwe, ndĩkatw'ĩka ndawa. Painkiller ĩthĩa ndawa sya ũvanga uzazi, ti ndawa. Nĩkenda no isiĩaa. Kũsiĩĩa. Ve ũwau syavosya? Aiye. Aiye, asante. Syakita ĩkata, syakita ku disrupt hormones, progesterone na estrogen ithiũ nĩ kenda ikekata. Nũndũ sya balance mũndũ nĩwakua kyaũ, nĩwaitava. Na nũndũ ũkwĩtha mũndũ ndenda kũitava, ikita ũvĩtũkanw'a. Okay? Ngalĩ ithi yekete vanini ũyathũkĩa ĩngĩ ndĩkakimwe, yakita kuma nzĩanĩ. But that's a story for another day. So, ii syĩtawa painkiller, ti ndawa, tieke kũiita mawau ala taeteie nĩ mathĩna. Etha uric acid nĩendee na kuma ĩ, etha ĩvu nĩendee na kũ release acidity ĩno yonthe ĩ, syalya tĩsa ũmina na painkiller, no tũ balance pH ya mwĩĩ. No tũseũvye ĩvu yĩ tũkamba ĩthambya. Twambĩĩa ũiiti. Tiw'o? No tamba kũthambya gut system ĩno yonthe. Ve ndawa twĩ nayo ĩ, kelĩtu, ya ũthambya ĩvu. Kelĩtu mũndũ aĩsaa ndawa ĩsu mwa kyumwa kĩithela. Ũkethĩa mũndũ ũtanaĩ, ĩndĩ nĩw'a ta nĩũngama. Mũndũ ũtanaĩ asũnzũmala. Esũnzũmala, atanaĩ okĩlya moko, akokĩlasya moko ta akwate savu. Nũkwatya, mũndũ ũtanaĩ akuma na akathi mũũndanĩ. Ai imagine mũndũ nĩwavoie. Aivĩndũka, ndinavĩndũa ngingo. Ĩndĩ mbona ĩneka, nĩwĩsĩ ũkasisya no wone ta nĩ kamwana. Kũlingana na andũ aingĩ, you know. But now, you wonder, mbona mũndũ ti ũndũ ndinamũtiie. Kainga mwonie. Nũnona ndakĩtalĩ mũkae kwĩw'a redioni, kaendai kwa sivitalĩ syoo. Ti lazima nyũmbĩthĩe. Nĩngwa nĩ mũndũ mwe. Ayũkew'a ndakĩtalĩ kĩsevũ, e vana, ũtamwonete ndũitwa. No, we are professionals. Na ndiĩtya wekeo kwa andũ ala mokaa mũlolongo. Ve ndakĩtalĩ tũvutie wĩa. Nũndũ wa itumi itathũkĩka. Okay? Tũekei. Etha nĩwavika mũlolongo ũkaiitwa kwa nzĩa ĩla ĩtaĩlĩte, make sure wavika mũlolongo. Oyu nĩamba kũ station ũu kĩla Saturday na Sunday. Ninyie ngetha ndiita. Okay? So ve mũndũ tũvetangie nũndũ itumi itathũkĩka. Okay? But he's a very professional, though isu ingĩ nĩ syĩndũ sitũ. But he's not with us. Now, look here. Etha nĩtĩenda kũvoa, tũthambye kyaũ? Tumye kĩko mpaka from those small intestines. Wona taumya, cells become healthy. Understand that mwĩĩ wĩna kĩko, cells syĩthaa syĩ weak. Kwoou the body is sick. Mwĩĩ wetha wĩ healthy, kĩla kyooka cells nĩ healthy. So the body is energetic and very vibrant. Wona mũndũ amũka e very active kasi, ĩndĩ mbona mũndũ nĩ active mũno nĩkĩ? Mũndũ ũũ ti healthy, ndathambisye mwĩĩ wake. Athambie ĩvu na athambia nthakame. Ko ve vandũ ve ũmwalya ĩngĩ. Tũsamũ tũla tũngĩ nĩ one plus one. Wona wathesya ĩvu yaku, the gut system, wathambia nthakame yaku, 80% ya mawau nĩwamina namo. Syĩndũ ila ingĩ syĩtawa deficiency. Isu nĩsyo tũdilĩa nasyo. Ila wekala kwa ĩvinda ĩasa, mbio nĩsyaũmĩie mũno. Pancreas nĩsyaũmĩie, wethĩa iyĩsa regulate kyaũ, the blood glucose. Ti ila yĩta balance ya the diabetes, mawau ma sukali. Kai nĩ mũtaie mbaitũ. Andũ maeke kũvũa ngũĩ na mĩĩ yoo. Ndwĩ vandũ vangĩ ũkekala, na ndwĩ na mwĩĩ ũngĩ. Na manya, kwĩ andũ makekũtila myaka yoo ũu ndi, nũndũ wa kwosa myaka 20 akechetheka. Akasya, "Eka nĩyũmĩanĩsye na tũũ 50, 60 ĩ, wendete va?" Kĩla kĩũtuma andũ metĩkĩla kwĩkala maisha mavũngũ nĩ kyaũ? Ũwau ũũ ndũkavoa ĩ, ũwau ũũ nũona ĩ, yu vaa mwaneiwe no kũnyw'a ndawa mpaka kũkw'a. Ve ũwau wokĩte na nũndũ wa stigmatization. Andũ aingĩ mũno nĩmakwie. I lost most of my friends myaka ya nakũũ ya 1995. Nũndũ when HIV came, so many people wethĩa nĩ ta death sentence. Kwoou mũndũ nũndũ wa stigmatization. Na nĩwĩsĩ nĩ syĩndũ sya akili. Ndavya mũndũ wa ũnũ ũkimwi kelĩtu nũ. Waingona nĩmaimanyĩka. Nũndũ ũkimwi na kyaũ? Sorry, ndiye nonene ava, nũndũ andũ matwĩloelee. Lakini vai kĩndũ kĩthũku ta kũkenganwa na information. Ĩla andũ manengiwe wrong information, makusaa o kĩla kyumwa, o kĩla kyumwa. Na nĩ mwana wĩwa, ai, mũndũ aivuva ngũli. Ĩndĩ mbona ai na mũndũ nũ, aithi kwa kilo 2. Nĩkĩ? Nũndũ eiwe ndakavoa. Ĩla andũ meiwe kana ũwau ũũ ti kyaũ, enda ũpimwe, kunywa dawa, ishi. Andũ methĩa mbona vava i kĩndũ. Oyu, nĩ isu syũkie ndawa sya ũtoma singano kelĩ kwa mwaka. Ti ila andũ mamelasya ndawa kĩkombe kĩima. Tiw'o? Kĩu tikyo tũneenete kelĩtu. But look here, ĩla andũ manengwa wrong information, nĩmo malikaa mathĩnanĩ. Wawĩia mũndũ ndavoa ĩ, wĩkana nake, wĩmũita wake etha ndavoa. Why are you treating this patient? Etha ũwau ũũ ndũvoa ĩ, then why are you there as a doctor? Wĩkata vu wasomeie kyaũ? Nĩmũtetheesye kwĩkalanga. Si ũtetheesye nũndũ nyie Ngai nũe ũthelaa sua ĩkasonga, tũkomane nayo ũnĩ. It is not about that. Nature Vital deals with natural medicine. Nature knows no incurable diseases. Nature ndĩ kĩndũ ĩtaita. Nature, nyamũ ĩtũlĩkaa kũũ ũu, ĩkaumwa nĩ ĩla ĩngĩ, na ĩtina syuma kĩmwe kana syumwa ilĩ, ũyĩthĩa ĩsembete na maũũ meana. Nature. Nature, mwĩĩ nĩwĩsĩ kwĩkata, kwĩseũvya w'o mwene. O ũndũ wonaa ĩtema, mũndũ ainywa ũkĩ ũkethĩa ndokela vala wĩ. Na ũtukũ yĩkoma ĩthambĩtye na akomie kyandanĩ. Ĩthambya, ĩthambya, na mũndũ anywie makali. Ĩĩ, aĩ na kwakya mũke na vinya na itembea. Ve mũndũ twĩlole kwa ĩvinda ya mbee kũkũlya ndakĩtalĩ aitaa maũũ meva, ndakĩtalĩ, kana kĩliniki kya Nature Vital Wellness Center maitaa kĩla ũũ, vai ũũ mataitaa ate ũndũ ũkathi yoka. So wavika iliniki syonthe sya Nature Vital, ti Mũlolongo, Masakũ, Matuu, kĩla vandũ Tala. Tala, kĩla Actually, vandũ. Kyumwa kĩĩ wa katatũ, tũketha Mwingĩ. Ideal Palace, andũ ma Kĩtui nĩmatetheka. Wa katatũ ũkĩte tũketha Ideal Palace, matakĩtalĩ maitũ maketha makambĩte vau, ũkaikuma kwakya saa 2. Mwĩĩtu na wĩtu ĩmwe, na tũkethaa Mwingĩ kĩla mwai. Kwendee mpaka twĩse kwata sipitalĩ witũ. Na wa kana, tũketha yĩtawa Parkside Villa. Thursday. Matakĩtalĩ maitũ maketha vu kuma kwakya. So Parkside Villa nĩ yaĩ vaa kĩwanzanĩ va etheo. Nĩ hoteli mũnene mũno. So, Ideal Palace is a big hotel. Parkside Villa is a big hotel. Tũketha tũthiĩte ku nthĩnĩ, tũkomanei andũ ma Kitui County. Nĩmwatetheka. Ve mũndũ ũkweta kana ethĩĩtwe athĩw'a ĩvu yake yakana mwaki. Nĩ ta ũkwĩw'a nzaa, ti nzaa, lakini ĩw'a yakanĩte mwaki. Ibidi anywe kĩndũ kĩthithu. Ona anywa ũkesa ĩthĩa kĩũmũtethya. Ũsu ĩ thĩna mwaũ? No, oke tũmũthime, oke tũmũthime. Nũndũ yu tũina mashini vaa TV-nĩ ya mũtongoi, ũkatũmanya thĩna waku nĩ mwaũ. Andũ angĩ wĩthĩa mwĩĩ wake wĩna thĩna. Angĩ mũndũ wĩthĩwe na stomach ulcers for long, na atũmĩa the wrong medication. Wrong medication wĩsĩ kyaũ? Kwĩyĩita na tũtala twĩtawa omeprazole. Omeprazole. Kelĩtu. Katalwa kaithi kaisũna, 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 kĩla kĩmia kĩ protect ya the wall ya stomach. Wĩsĩ wall, ĩvu yĩ ũkũta. Kaitie kale yaku ke very thin, wĩthĩa ka acid kanini ketĩka nĩ nthakame, ketĩka nĩ ka strike. Kwoou mũndũ esa kwĩ ona angĩ mũndũ ndakoma, nĩ too. Aikoma analĩte, mwa vinya ũthelile, mũndũ ituo syaikalile, ti kwasũw'a, ti, ĩndĩ thĩna nĩ kyaũ, acid mwako ĩtanemeie, ndaũkũvitha. Aĩ no wĩsa ũkũlya Nature Vital vala ĩkwatĩkana. Nũndũ ethĩwa nũenda ũtetheka, 'cause me I'm 100% sure kana woka ndũema ũtetheka. Nĩw'o. Nakwatya, ti kũbahatisha. Na we are not hyping anything. Ũtatĩte syĩndũ syana ata ila ũnyw'ĩte. Ũnyw'ĩte kiti syana ata ũthĩwa ũyũ wa ka bacteria ketawa H. pylori. Kateana wa. Nĩ kiti syana ata nĩmanyw'ĩte. Ũkanyw'a kiti kĩ, ũkanyw'a kĩya, ũkewa, ĩtina myei 3 ũkatũthime ĩngĩ. Ĩinathela, ĩyu nĩkathela, lakini bado ũla thĩna ũkitĩte worsen. Kuja Nature Vital. Yeah. Actually, ũnĩ nĩtinda Masaku. Andũ ma Masaku nĩ kũsekanĩte for 2 weeks. Ũnĩ kuma kwakya saa 3, nĩtha Masaku mpaka jioni. Nĩtha ndiita andũ Masaku. Actually, tomorrow and Friday. Wakatatũ ngetha Matuu, na namina December va. December Mwingĩ. Okay? So from there, wa kelĩ ngatinda Tala. Wa kelĩ ũkĩte. Andũ ma Tala na Kangundo tũkomane vu. Personally, ngatinda Tala. And I pray that tũkomana andũ ala maemewe nĩ syalya na mathĩna angĩ ala matesĩkie. Then wa kana, okay, wa kana ngatinda Kitui na matakĩtalĩ makwa. Tũitĩte andũ ma Kitui. Wa katano ndisyoka va. Ndikasyoka Masaku. Okay? Lakini iliniki sitũ syonthe tũvingũĩte daily on a daily basis. Thank you. Ndakĩtalĩ, ĩve mũndũ ũnambĩa, waigua mũndũ ayalya mũno, thĩna wĩthaa umĩte vu. How true is this? Somehow it is, yes. Yes, most likely mathĩna maingĩ ma ũndũ vai wĩtwa headache. Yeah. Vaingwa wĩtwa kyaũ? Headache. Headache. Isu nĩ signal. The cause either ĩ vandũ vangĩ. Unless either nĩ a migraine. Okay? Kana vethe ve vandũ mũndũ watiniwe. Because that can be a different case. Ethe nĩ vandũ mũndũ watiniwe avalũka omea kana accident, no tũelewe nĩvatonya kwĩtha vena, there's some brain injury ya head. Na ya cause some other problem kana, lakini etha kwa katuma thĩna namo. Yeah, uka wona ta ũthima ĩtũmana. Mbona kwasya, endie waĩ na fibroids, na kana yu ndesa ũkwata mwana. Na weetĩkĩla. Etĩkĩla. Kĩu kya mwĩtũ tũisyoke ĩtina, pressure nĩtumaa andũ maiwa nĩ mũtwe ũtovoa. Okay? High blood pressure. So you need to, ũũ ataviwe ewa kana ena fibroids. Fibroids, eh. Ĩ fibroids. Ũvangĩte ata kwĩkala wĩna ĩ fibroids mũvangĩte ata? Nũndũ nĩnĩsĩ andũ aingĩ masembeaa tũvyũ. Nũndũ mwona, kũtinda ũkunũĩte mwĩĩ ti ko solution. Ũkavingũanga mwĩĩ ũta nzivo. Nĩwe, nĩna yĩu eka nĩ yĩu nĩkiwe another cup, plastic cup. Nũmĩ, the knee cap. No meũtw'ĩka iting'i. No izo thina wheelchair. Kũvingwa mwĩĩ ti kwa solution. Tina ndawa sya kũ flush out fibroids naturally from China. Naturally, ũu ika flush ka 2 to 3 months, zero. Ithimwa percentage in centimeters. Ithia, ĩno mbona yaĩ 4 point something, mbona nĩyoka 1, mbona nĩyoka 0, mbona mũndũ ndena fibroids iva. Na tũi balance your hormones. Etha nĩ wĩkwata kĩla waĩtwa kwata. Etha nĩ fertility issues, we just deal with them. Yeah. Ũngĩ asya ethĩawa na kwalw'a nĩ ĩvu, ti kũmata, kwalw'a ĩũlũ wa kavoo. Ũkesa ĩw'a yalya ta kĩtũndũ kyalasya. Na nengĩ ndoke Nature Vital. Tuyaweta. Ona vei ũndũ ũngĩ. Just wake up tomorrow morning, visit Nature Vital Wellness Center. Give me a call. Simu ĩno nũndũ inĩsi ikũnĩtwe piũ. Simu wana syaema kwosa oyu, ũnĩ kwakya kũna simu. Tiw'o, ũnĩ kwakya kuma saa 3. Oyu simu no syĩthe syĩ mbingĩ syĩkomania kĩsevenĩ. We cannot attend to, ikũnwa mpaka saa 7 sya ũtukũ. Mbĩtĩkĩlii mwana tauma va, we osa namba ĩsu. From tomorrow morning, give me a call. Okay? We'll attend to you vizuri sana. Thank you. In fact, ala makũlĩte makũlyo vaa waĩlĩte kũthi clinic. Nũndũ thi wakũlilye vaa ndwĩtetheka. Nĩ sawa nũkũlya, tikita kũsũngĩa generally, kũsũngĩa generally, lakini nĩmea kana kwitũ ona mathimo mana. Ona mathĩna ma H. pylori, by the way, kwitũ thimo mana. H. pylori, diabetes, ma pressure, screening ya mwĩĩ, syĩndũ ingĩ na, yani, tuma syĩndũ isu kwitũ syonthe wĩkwa mana. Ndũkatinde ĩkũlya, na yu noka kũthimwa nĩ mbesa nata? Nĩw'aa nye ndinoa. Nũndũ kĩla ĩvinda, Betty, tĩtinda tũtangasĩte vaa TV. Na ndisi andũ monaa nĩ ta tĩ ũtũng'anine ta andũ ala mamanyĩie kana kyaũ. Eka ũtũkũlya tũthimaa na mbesa siana ata? Kwona ndakĩtalĩ nĩ mana na kũthima. Yes, that is Nature Vital. This is your home of wellness. Tienda change narrative. Tienda ũvĩndũa ũvũngũ ũla ũnatwĩe ũdominatĩte andũ maitũ ala mate mĩũnda, mate indo. Mauwe mavingwa mũndũ ayĩitia ũwau, na aema kwĩsa kũvoa. Na angĩ maasya family members, relatives, parents, children, because of tienda kũ change that narrative. Narrative. Na tũyete sanity nthĩnĩ wa ũima wa mwĩĩ. Andũ mamanye kana ve kũndũ matonya ũtethekea. Kwona ndakĩtalĩ Nature Vital nĩ mana. Ĩla ngwasya nĩ mana, ndiĩsĩ kana ve ndakĩtalĩ cheap. Nĩasya tũikũĩvĩthya. Nĩkwĩtha matakĩtalĩ maitũ mokitie kwoswa vaya Kamũkũnji kana River Road. Aye. Ve kwitũ ndakĩtalĩ ũmwe ũte na license ya practicing ndevo. Okay? Kũthimwa, wĩthimwa na ithimo syonthe. In fact, yu ta Matuu, sivitalĩ ũla tũseũvisye Matuu, wĩna kano na pharmacy, twĩna laboratory ĩkekaa ithimo, and I'm praying that before the end of this, maybe tũtanafika June, nĩtwĩtha twĩna imaging center mpaka ya ũkũnaa visa syonthe. Oyu visa tũkũnĩa vandũ vamwe peke yake Mũlolongo. Ũke, we waema ũtethekea vu we yue, nĩ mũvea kwaku. Nĩkũlya ndakĩtalĩ kana mete we wa kũnyunja maũũ, ũngĩ akakũlya kana nĩthĩĩtwe ndekwona myei 5, nitafanya nini? In fact, vai ũũ ũtavoya Nature Vital. Yes. Kwĩng'ana na ndakĩtalĩ, Doctor Kitusa wasya kana vai ngũũ ũũ mataita, ate ũũ ate ndũũka. Ya, ndũũka. Ndũũka ĩyoka nĩyo mataita, so make sure nĩ twĩna andũ ma ũkwata andũ ma ndũũka, na silikalĩ ndũnengete license ya kũita andũ ma ndũũka, so o asu me moka, matwae mathale. Lakini ala angĩ onthe tũetei. Thank you. Kwa andũ angĩ ala mena makũlyo, ala matũmĩte makũlyo vaa na makwenda ũsũngĩwa, make sure nĩwakũnĩa ndakĩtalĩ, nũndũ makũlyo angĩ methaa me private and confidential. Kũnĩa ndakĩtalĩ, ũmũelesye mathĩna maku, ũtetheke. Na onthe matũmĩte makũlyo, ndakĩtalĩ matavye vala iliniki tũiminũkĩla, nona vata ndatĩka 2 iliniki vala syĩthaa syĩ na namba sya simũ kabisa nĩ kana matetheke. So, Mũlolongo twĩ Hotel Connection, Hotel Connection yĩ vaa flyover ya yellow, lika hotelinĩ nthĩnĩ kũlya sivitalĩ, nĩwavika. Vaingwa mũndũ wĩvo, ona ivwaũ sitũ ũkasyona kuma lelũ, ivwaũ nene sya Nature Vital Wellness Center. Vau nĩwavika. Kana o Google, andũ ala mwatĩĩaa simũ, Google, ona katika Google Map, yĩũtwaa vala vonthe ve branch sitũ. Masakuti, Asante House Building, the opposite Susu Center, ĩkwatene na kĩvetũlo kya Total. Kĩkĩ junction-inĩ ya kũthi na Mũmbũnĩ, na nzĩa ũlika Machakos Town. So, tĩ building-inĩ ĩsu ĩvu junction-inĩ, yĩtawa Asante House. Ve na ka Pizza Inn ke vau. I don't know the name. So, lika vau first floor, nithyĩ twĩ vau. From tomorrow, tũvingũĩte daily. Aya, Tala twĩ opposite ABC, opposite Pefa Church. Wavĩtũka Malikiti, enda tũendete na ĩtawa Kiamba Road. Ũtanavika kambanĩnĩ ya ũta matangi, on your right nũkwona Nature Vital Wellness Center. Kana ũgũgũ, kana ũkũlye. Okay? Kũlya Nature Vital Wellness Center ve sivitalĩ navingwe va, ataalamu ĩva. Vĩtũka ABC, Pefa Church tũsyaanĩtye, we are there. Matuu nĩvo ũtesa kwa MD Plaza, ĩũlũ wa Cooperative Bank. Ona Cooperative Bank no ĩmwe Matuu. Kwoou ũkũlya Cooperative Bank vala yĩ Garissa, stage ya Garissa kana kũthi Mwingĩ. Wavika vu wĩtha wene billboard nene, signboard nene yandĩkĩtwe Nature Vital Wellness Center. Lika nthĩnĩ, second floor, twĩthĩa vau. Asante. Thimia lift, lika na lift ambata. Ndũkatinde ũatĩĩe stairs. Vala ũkumĩla, ũumĩla mũomonĩ wa Nature Vital Wellness Center. Taasya wa keana ata? Wa katatũ, matakĩtalĩ maitũ me Mwingĩ. Ideal Palace. Wa kana me Parkside. Parkside Villa, Kitui. Tũkomanei, Ngai namũnenge mumo mwingĩ wa ũvosyo, na mũyũka mwĩyose ũvosyo na wovosyo wa mathayũ menyu. Ngai namũathime. Asante. Kwa ũla wĩna makũlyo, kũnĩa ndakĩtalĩ namba sya simũ syĩ vu. Makũlyo nona mũtũmĩte maingĩ, tafadhali kũnĩa ndakĩtalĩ. Ũla ũkwasya ndawa sya cramps, tafadhali kũnĩa ndakĩtalĩ nĩ kana ũtetheke. Namba isu sya simũ wakũna iwe sitekwoswa, endeea ũkũna na kĩthito, nĩũtetheka. Nĩ mũvea nũndũ wa kũatĩanĩa naitũ kĩlungunĩ kĩĩ kya ũima wa mwĩĩ. Tũkakomana ĩngĩ wa kyumwa masaa ta asu o vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtawa Betty wa Mwania, ĩthĩwa na kĩwĩoo kya kwaĩla. Ĩno nĩ Mũtongoi TV.